Haimena je tingchu ma i, zai kelum. Yawang riame ne nemai, ncheukeu hezie deset tingkum 2026, hemamai tingchua kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Manipur ge Kukime gu hênamkia sipaime ne tettibe kepeikeu zie 13 mai Naga Liangmaime mina hangserukme je nîm tettime je mpat kai ra hangge, zai chige government benai security agenciesme ne du pie ze ning tinggeu ze kelo ze kezau gai ra hang kie ze demand tew ze Naga hepuime ramme ne protest tewbe ze tew ndu tai ze larei lei ze kacheu lei. Tettibe kam mai ge du Naga hepuime ramme ne mina hangseruk Naga Liangmaime je nîm tettime je Kukime gu hênamkia sipaime ne mpat kai ra hangge zai government zai security agencyme ne du pie ze ning tinggeu ze chige kezau gai ra hang kie ze demand tew ze protest tew kakedai de lei ze kacheu de lei. Kangla Tongbi gene. Zai chige protestersme ne nakaria changbe chi Nagame mina hangserukme je mpat kai makbe ziegene penui lungsiabe sam rang gai de lei. Chirunne mak ze government benai security agency zai besuitewme authoritiesme je du chi rescue operation kelo ze peu ze mpat pat kai ra hangge, zaine ning tinggeu gai ra hang rang gai de lei ze du kacheu de lei. Zaine Manipur Ukhrul District ge Assam Rifles sipaime je anui ram ge bam ra hangge pei ra mak lei ze tingkang ze protest tewbe gene kakleube kedibe pat ze Naga Tangkhulme mina hang 22 riame kahezam de lei ze kacheu de lei. Kakleube patbe bam ze Assam Rifles sipaime ne penui gu outpost kaibeibe ne lei ze kacheu de lei. New Haven kacheube bam under the jurisdiction Sokvo kelo gu longria ge. Zai mansapaume local sources ne sa ze kelome zai hezat ge besuitewme ramme ne chi Assam Rifles sipaime ne village authority kelo ge besuitewme dage neu lu mak ze penui gu bam ra hang outpost kaibeibe ziegene lu gai lak ze oppose tew de lei ze du kacheu de lei. Chipau luigum ze chi Assam Rifles sipaime bau gu outpost ze lu tu ra hangge kie ze kiam hang de lei ze kacheu lei, kagene mâ du action ze lu sua mak lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene kelome mina ge kieme wang ze protest tew ze demand tew lei ze kacheu lei. Chi Assam Rifles sipaime bau gu outpost ze chigene lu ton ra hangge zai chi protest tewbe gene kakleube kedibe pat ze chige Assam Rifles sipaime ne chi pebaume wangkaherume protestersme ram ze kumtu ra hangge memikdui patbe gas, tear gas ze kap kai de lei ze kacheu de lei. Zai chigene kakleube ze kedibe pat ti de lei. Zai chige Nagame mina hang 22 riame kahezam lei ze kacheu de lei. Zaine kakleube patbe ze nzenai ncheukeu hezie sena ntak mai hegî nchat kechum pi gene nchat medai ria kakleube ze pat de lei ze kacheu de lei. Zaine kachi Naga Tangkhulme kahezamme mina hang 22me ze Ukhrul District gu hospital reheuki ge lamui lei ze kacheu de lei. Naka hezam chi chakbe ze pelane mina hang 22 lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge kakleube patbe ze sau mak ze pa ndu ze bambe ziegene kereime sipai kai ntip ra hangge zai hênamkia sipaime bambe bam penui gu network ramme ze chi ra hangge Central Reserve Police Force, CRPF gu Director General Gyanendra Pratap Singh Manipur ge hezie kechum ne hangge tebeitew wang gai ze la lei ze kacheu lei. Nzenai ncheukeu hezie sena ntak mai ge Manipur gu Governor Ajay Kumar Bhalla ze du ngau hedau ze nguakampau de lei ze kacheu de lei. Hênamkia bambe bam ramme chi ra hangge zai naka Manipur ge sipai hênamkia meram ze peu lu ze kap ra hangge Cobra Battalions pe bau kenam ze langgaime bau ze Central Reserve Police Force, CRPF, Director General Gyanendra Pratap Singh ne peu lu ze kapchu ra hangge du rang gai zai order pei gai nde lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Ukhrul District Kotlen kelo benai petai hia ramme ge kakleube pat kansuibe dei nsau ra hangge chige dei kakleume ram ze peu ze operation tew de lei ze kacheu de lei. Security forces sipaime ne hero lu ze joint combing operation ze Litan Mahadev benai Sina Keithel National Highway 202 zai National Highway 102A ge operation tew de lei ze kacheu de lei. Peube ta ze zai chige sipaime kanseube bam mbaiki zaine hekat kaibe ki ramme ze tew kansia de lei ze sa lei. Zaine Manipur Kangpokpi District Loibol Khullen Kukime keloa ge tat tibe ’ncheukeu hezie mengeu mai kakeleube pat ze gimi kahekabe gene Kukime mina hangchume chai dizai kelak sena hemi ne tutu ’ndibe lam ge Kuki National Front, KNF me ne sa ze chige penui â kezau hedeume lei ze kacheu de lei. Zai Kuki Inpi Manipur, KIM me ne anui Naga Zeliangrong sipai ZUF me ta hangge ’ndam gaibe lam ge Naga Zeliangrong gu sipai Zeliangrong United Front, ZUF me ne sa ze chize du kesang peling mak lei, penui â kezaume lei. KIM me ne penui gu press statement ge ZUF me ta hangge ’ndam gaibe ze misinformation kesang peling mak lei ze kacheu de lei, chige penui â kezaume lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne ’nzenai ’ntangmai ge pe gu ministersme mina hangkereu ze serukme je state ge district himreu ze mengeu ge pie ze ning tinggeu ra hangge guardian hang lang gai de lei ze kacheu de lei. Nangka district himreu ze mengeu ge pie ze ning tinggeu ra hang ministersme mina hangkereu ze serukme je guardian hang kelang gaime bau zene district ge ze dichu ’ntuachu rabe zai kecham chambe tâ dibe ramme teiwang rabe ge pie ze ning tinggeu ra lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze kahereube daube ge mei nu kecham chambe tingchui chibe, getei ka'nchibe wangbe ramme ge du penui ne pie ze ning tinggeu ra kau lei ze kacheu lei. Zaine naka Assam gu Chief Minister ne pe gu ministersme mina hangkereu ze serukme je district himreu ze mengeu gu guardian hangge kelang gaibe ge ze Rameswar Teli je Tinsukia benai Jorhat gu guardian hang kelang gai lei ze cheu, Atul Bora je Kamrup Metropolitan benai Dhemaji gu guardian hangge kelang gai lei ze cheu, Charan Boro je Kokrajhar, Baksa zai Chirang gu guardian hangge kelang gai lei ze cheu, Ajanta Neog je Morigaon benai Kamrup gu guardian hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze Minister Krishnendu Paul je Dima Hasao benai Cachar District gu guardian hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Nagaon District gene ’mpuimi mina hangna je Indiame mak lei, foreignersme lei ze declare tew ge lu ze detention centre Goalpara District ge lang gai ’ndi de lei ze officials ne ’nzenai ’ntakmai ge sa lei. Zai chi ’mpuimi mina hangna ze Indian citizenship hangge kateleu de lei, kagene penai dage documents leisi ka'nchibe ’nggabe ziegene penai je Indian citizenship ze peichi lak ta lei ze sa lei. Zaine Assam Guwahati Ganeshguri area kachibe bam ge Assameseme je deikeleu beibe ziegene Dispur Policeme ne Nagaland kau henariame mina hangmengeume je ’nzenai ’ntakmai ge nîm ’ndi de lei ze kacheu de lei. Zaine India ge tingkum sangne exam paper leak tewpatbe ziegene Indiaram gu Education Minister Dharmendra Pradhan je petâ bam gene sound ra hangge kie ze demand tew ze Cockroach Janta Party ne tat tibe ’ncheukeu hezie seruk kam mai ge Delhi Jantar Mantar gene protest tew de lei ze kacheu de lei. Indiaram gu Education Minister Dharmendra Pradhan je petâ bam gene sound ra hang kie ze demand tew ze protest ze Gen Z zai organization ne wangrabe ’ncheukeu hezie kereu ze kechum mai dezaine tewdai gu rei lei ze du kacheu de lei Indiaram lui ge. Zai domestic cooking LPG cylinder ze pemi ’ngkai ze sekui ’nzenai ’ncheukeu hezie sena ’ntak mai ge 14.2 kg peu ’ntua dai di de lei ze kacheu de lei. Tingtie ge pemi ze haî sekui ze kereu ze kechumbe naka haî sekui ze hedai ze kena ’ntua de lei ze kacheu lei. Zai Southern Lebanon kacheube bam ge tat tibe ’ncheukeu hezie seruk mai Israelme ne hereine limbung tei lu ze air strike tewbe gene Lebanese sipai ge besuitewme senior Lebanese armyme mina hangkereume chai di lei ze kacheu lei. Aigene nemai ’ncheukeu hezie dese tingkum changna ze ’ngkai ze seruk hemamai tingchua kedeirei ’nsa pauliabe za loi gai ra de lei. Pie gai zai ’ngking gai ’ndime leine ze tuâ de lei. Haimena ze kelum.